Dobry kotetek, sieszczuk zesrany. No, Piotrku, ty już duży chłop. Dziś sam założysz pole, który kupili mu od sąsiada złodzieja. Te, co wap, to na nim rozwalili sąsiada? Tak, Piotrek, weź dużego Ulzuza i jedź w pole. Tatuś musi z matką pogadać. Dobrze, tate. Tate, przyjechałbyś traktorem z linką? Ulgnąłem. Kurwa! Tate, to było niechcący. Piotr, do jasnej ciasny, co ja ci mówiłem? Nie wjeżdżaj w te bagno, ty się pchasz jak zawsze. Tate, blokady pozałączałem, napęd włączyłem i tak samo wjechało. Nie ma samo, jesteś baba czy chłop? Zaraz tam będę, tylko ino nigdzie nie jedź. Dobrze, tate. Kurwa, co ten gówniak sobie myślał? Ropa kosztuje w 8 miesiące, pusty bak. Z powrotem to będzie nas pchało, zasraniec. Ja będąc w jego wieku, wiedziałem, że jak ktoś odjanie Pawle w polu, to dostanę klablem od prądiża po plecy. Dziadę się teraz w grobie przewraca, widząc takiego barana. Boże! Widzisz, się nie grzmisz? Kto mu kazał tam wjeżdżać, kuźwa? Nowy traktor, ino z fabryki, już roda wyskoczy, już zarejestrowany, kurwa. Tate, a to ta linka sąsiada, co ją my zeszłą do spożyczyliśmy? Milcz, gówniarzu! To jest dziadka Lanca, siadaj w ten traktor, ino gaz w podłogę, a ino się zatrzymasz i ci gaśnie. Dobrze, tate. Do przechalęcia mówiłaś, by nie pić tyle piwska, teraz nie mogę złapać kolejnej linki. A kurwa, co ona taka ostra? Zaczepim ją i Piotr, gasłopór! Ale tate, to jeszcze bardziej siądzie. Nie uczaj za dzieci robić, ojciec się zna, tyle razy w PGR-ze się coś wytągało. A ten gówniak to gazu nie daje, gdzie on polał do kurwy nędzy? Dawaj babka, jeszcze trochę i będzie nasz. Piotr, coś ty tam wcisnął, że nie jechał? No sprzęgło, by nie zgasł. Kurwa, sprzęgło byś spalił, gówniaku. Piotr, za karę wracasz traktorem do domu, a ojciec sam dokończył oranie. Tylko powoli, no by cię policja nie złapiła. Dobrze, tate, ale nie ma paliwa. Nasikaj, to ci starczy, by dojechać do domu, tylko w pasada nie uderz. Dobrze, tate. Tate zawsze daje mi najgorszą robotę, a później kurwi i mnie wyzywa. Może papryk zobaczy mnie, jak jadę bez taty sam, ale będą mi zazdrościć w szkole. No nie wytrzymy zaraz, nawet pługa gówniak nie ustawił jeden. Opuść szkły by mi zaorał. Na chuj to było palić tyle paliwa. Daj temu baranowi coś do roboty, on ino tylko popsuje. Taka worka na sucho to nie robota. Chyba zaraz pójdę do sklepu ino pochyla harnasie. Edek robi w milicji, nic nie powiedzą milicjanty jedne. Albo może by tak zjemno z szwagrem małe co nieco i grina zrobił w ten jeden dzień. Kurwa, Piotr, ratuj!